Croeso chi unwaith eto fan yma. Oedd rhywun yn holi fi neithiwr os dwi bys yn gadael y Gell fan yma. Wel, mi ydw i, ond dwi'n falch o gael bod yma heddiw eto i gael rhannu chydig bach efo chi. Mae'n debyg sa'ch chi'n gofyn i bobl enwi cerdd gan y bardd Waldo. Mi fydde llawer yn meddwl yn syth am y Tangnefeddwyr. I gerdd sy'n deyrnged i'w rieni yn wyneb Abertawe ar dân yn ystod yr ail rhyfel byd. Uwch yr eira, wybren ros, lle mae Abertawe'n fflam, cerddaf adref yn y nos, af dan gofio'n had a mam. Gwyn ei byd tu hwnt i glyw, Tangnefeddwyr, plant i ddew. Yn ffefryn gan gorau ar hyd a lled Cymru, yn enwedig o gofio'r traddodiad o heddychiaeth sydd yn ein gwlad ni. Mae wrth gwrs yn cyfeirio at y nesaf o'r adnodau yn y rhestr rydyn ni wedi bod yn meddwl amdani. Gwyn ei byd y Tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant i ddew. Dwi ddim am sôn am y gerdd fel y cyfryw, ond un perygl ynddi ydy bod yn cymryd yr adnod allan o'ch cyd-destun. Mae llawer o Gymru wedi meddwl, wel, os dwi'n heddychwr, mae hynny'n fy ngwneud i'n Gristion. Ond fel da ni wedi gweld, mae deud yn bod ni'n Gristnogion oherwydd yn bod ni wedi gwneud rhywbeth i ennill ffafr Duw, yn gosod y cart o flaen y ceffyl. Dechrau'n taith i ffydd oedd cydnabod yn bod yn dlodion yn yr ysbryd, does ganddo ni ddim lle i ymffrostio. Dim i'w gynnig i fedru'n troi o fod yn wrthryfelwyr yn erbyn yn crewr. Yn wir, mae wedi bod yn rhyfel yn erbyn Duw ers i'n rhieni cyntaf gael ei halltudio o ardd Eden. Symptom o'r diffyg heddwch rhyngddo ni a Duw yw'r diffyg tangnefedd yn y byd. A dydy pethau'n gwella dim. Yr 18fed ganrif oedd y fwyaf rhyfelgar yn y hanes y ddynolryw, ac mae'r ganrif hon yn edrych fel petai'n mynd yr un ffordd. Ond, fel da ni wedi gweld, mae Duw ei hun wedi trigyrhau wrthym. Mae wedi cymryd y cam cyntaf. Mae o wedi plannu newyn a syched am gyfiawnder yn calonau, gwneud yn ialaru am yn tlodi ysbrydol, a thrwy Iesu gymryd yn lle ar y groes gan wynebu canlyniadau yn rygioni. Mae cymod wedi dod. Mae Paul yn dweud, cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab pan oeddem yn elynion. Sut mae'r cymod wedi dod? Trwy i Dduw weithredu'n gyntaf, a ni'n enderbyn i'r odd raslon o fyddiant trwy ffydd. A chanlyniad hynny ydy bod pethau'n dda rhyngddo ni a Duw, oherwydd ein bod wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Y tangnefeddwr mawr ydy Duw ei hun yn ei fab Iesu Grist. Felly, pan mae Iesu'n dweud wrthym bod y tangnefeddwyr yn wyn i byd, yr hyn mae'n ei ddeud ydy fod pawb sydd wedi cymodi fel hyn a Duw yn dwyn ffrwyth yn ei bodau. Maen nhw'n bobl sy'n hau tangnefedd yn y byd. Boed hynny o fewn eu teuluoedd, eu cymdogaeth, neu yn ehangach. A ffrwyth gwaith Duw yn ein calonau ydy'n gwneud ni'n rhai sy'n awyddus i bobl eraill. Brofi tangnefedd. Tangnefedd rhwng o'ma'n gilydd, ie, ond yn fwy pwysig. Da ni eisiau gweld tangnefedd rhwng y brodyr a'r chwiorydd a Duw ei hun. Pan da ni'n sôn am efengyl tangnefedd, mae'n gorfod dechrau fo gosod pethau'n iawn rhyngddo ni a'n crewr. Fel y dywed y proffwyd Eseia, mae'r weddaidd ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch, yn datgan daioni, yn cyhoeddi iachawdwriaeth sy'n dweud wrth Seion, dy Dduw sy'n teyrnasu. Wrth gwrs, tydw i'm yn dweud mae Cristnogion ydy'r unig rai sy'n gweithio o blaid heddwch yn y byd. Mae yna ymdrechion clodwiw gan bobl o bob math o gred. Ond, mae rhai sy'n gwybod am heddwch rhyngddyn nhw a llywodraethwr y bydysawd. Efo cymhelliad newydd, cymhelliad cryfach, maen nhw'n frwd dros weld eraill yn profi'r un cymod. Oherwydd heb gymod a Duw, fydd na byth gymod llawn a'n gilydd. Fydd na byth dangnefedd llawn yn ein cymdeithas na'n byd. Rai blynyddoedd yn ôl,
cefais y profiad dirdynol o fynd i Auschwitz, y lle ofnadwy hwnnw, lle lladdwyd miloedd o Iddewon ac eraill gan y Natsiaid. Doedd neb ohonom fi yno'r diwrnod hwnnw yn gwybod sut i ymateb i'r drygioni dieflig oedd ar waith yno. Ond y noson honno, mi gawson ni weld ffilm Weapons of the Spirit. Tydi'r ffilm ddim ar gael bellach gweitha'r modd. Ond ffilm am bentre yn Ffrainc, Le Chambon-sur-Lignon. A Huguenots oedd y bobl yno, pobl o gred Protestanaidd yn ffermwyr syml, efo ffydd dawel yn ei gwaredwr. A fe achubwyd miloedd o Iddewon gan y rhain. Ddarin ar un Iddew gael ei droi ymaith ganddyn nhw. Fe gawson nhw cuddio, bod hynny'n gosod y pentrefwyr eu hunain mewn perygl mawr. A dyma nhw'n cael eu helpu i ddianc o afel Hitler a'i ddilynwyr. Pan oedd rhain yn cael eu holi ar y ffilm, ydych chi'n cyfri'ch hunain yn arwyr? Oedden nhw'n synnu at y fath gwestiwn. Mae Duw wedi gofyn i ni wneud dau beth, i garu ef a charu'n cydddyn. Y cyfan oedden ni'n wneud oedd caru'n cydddyn. Oedd ei profiad o Dduw'n trigarhau wrthyn nhw, a'r sicrwydd fod pethau'n dda rhyngddyn nhw ag ef yn esgor ar y fath ddewrder oedd yn barod i wynebu perygl enfawr mwyn eraill. Ffrwyth tangnefedd efo Duw oedd i gwneud nhw yn dangnefeddwyr. A phan gymharwch i'r ffermwyr tlawd hyn efo rheolwyr Auschwitz, fe yw'n ni pwy sy'n wyn i byd. Mi yw'n ni pwy sy'n cael ei galw yn blant Duw. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n byw mewn byd lle mae diffyg tangnefedd yn realiti cyson. Mae'n gyson rhwng y gwledydd, mae'n gyson mewn cymdeithas, a mae'n gyson yn calonau ni hefyd, mae rhaid i ni gyfaddau. Ond diolch o Dduw'n Tad o fod ti wedi cymryd camau i ddwy'n cymod rhyngddo ni a thi dy hunan yn Iesu Grist. O, helpa ni i afel yn y tangnefedd sydd yn dod o gredyn yr arglwydd Iesu Grist. A trwy afel yn hwnnw o Dduw'n Tad, gna ni yn dangnefeddwyr, yn rai sydd ar waith yn y teuluoedd, yn y gymdeithas, ble bynnag cawn ni gyfle o Dduw'n Tad, i helpu pobl i fyw mewn heddwch a'i gilydd, a helpu pobl i ddod i heddwch gyda thi. Amen. Wel, tan y fory, dan eich bendith.